Halo Sobat Agung, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih di channel Agung Sel Official. Sekarang saya lagi ditemenin teman saya. Dia adalah salah satu promotor Samsung di Agung Seluler. Dan sebut saja dia namanya Kak Pandu. Halo Sobat Agung. Nah, untuk hari ini kita akan review dan unboxing handphone terbaru dari Samsung, yaitu A80. A80 ini merupakan handphone terbaru yang baru datang tadi pagi ke Agung Seluler. Nah, mungkin untuk teman-teman semua belum tahu gimana sih bentuk dari A80 ini, apa sih kelebihan dari A80 ini. Nah, sekarang Kak Pandu akan menjelaskan. Oke. Kak Pandu, apa sih kelebihan Samsung A80 ini? Baik, sebenarnya untuk kelebihan Samsung A80 ini sangat banyak sekali, tapi saya akan menjelaskan beberapa kelebihan atau fitur baru yang ada di Samsung Galaxy A80 ini. Oke. Yang pertama, Samsung Galaxy A80 itu udah mengusung layar New Infinity Display, di mana layarnya sudah benar-benar full. Oke. Tidak ada lagi kamera yang menonjol Di depan, kayak gitu ya. Dan juga untuk kameranya, dia mengusung kamera yang namanya rotating kamera. Rotating kamera. Oke. Itu merupakan teknologi terbaru dari Samsung yang ditawarkan ke khususnya penggemar Samsung ya. Betul. Oke. Tidak hanya penggemar Samsung, untuk halayak banyak. Oke, untuk masyarakat banyak. Ya. Betul sekali. Dan kelebihan ketiga, dia udah super fast charging, di mana pengecasannya sangat cepat karena sudah memiliki 25 watt untuk pengecasan. Oke Bang Pandu. Tadi kan kelebihannya dari segi desain ya, terus dari segi kamera, dari segi charger. Betul. Nah, boleh dijelaskan satu-satu Bang untuk supaya teman-teman semua tahu dari kelebihan-kelebihan tersebut. Boleh? Jadi saya akan jelaskan satu-satu, tapi lebih baiknya kita lihat juga buat bodinya. Oke, berarti di unboxing dulu ya. Oke. Baik ya teman-teman, kita buka dulu kemasannya. Nah, supaya kita bisa lihat nih isinya kayak apa. Kayak udah penasaran kan? Kebetulan ini juga baru pertama kita unboxing di Samsung Agung Sel. Dan kita lihat, nah ini dia perwujudan dari Samsung Galaxy A80, begitu mewah. Bagus sekali ya. Kita buka dulu segel depannya. Nah, sudah terlihat jelas ya, tidak ada kamera di depan layar karena Samsung Galaxy A80 ini sudah mengusung layar New Infinity Display. Desainnya begitu mewah ya, sangat enak banget buat digenggam. Buat satu tangan juga masih kerasa nyaman kalau menurut saya. Dan juga dari kita bahas untuk di bagian bawahnya itu ada SIM tray, ada port USB Type-C dan speaker, dan di sebelah kirinya ada tombol volume seperti biasa, dan di sebelah kanannya ada tombol power ya. Nah, untuk lubang headset barangkali ada yang nanya, itu sudah diganti sama port USB Type-C. Nah, untuk spesifikasinya sebagai berikut. Mari kita bahas tentang desain dan displaynya Samsung Galaxy A80. Dengan New Infinity Display, Samsung Galaxy A80 tentunya akan lebih bezel-less lagi ya. Dengan layar 6,7 inch, tentunya pengalaman menonton yang lebih superior lagi. Ditambah rasio layar ke bodinya itu sampai 93,8%. Wow, hampir layar semua ya. Dan juga Samsung Galaxy A80 tentunya memakai layar Super AMOLED, menampilkan konten yang tentunya akan lebih jelas lagi dan lebih tajam. Untuk kamera, Samsung Galaxy A80 menggunakan rotating triple kamera yang mengkonstruksi kamera berputar, memberi pengalaman 3 kamera dari sisi belakang dan juga depan. Untuk kamera utama, Samsung Galaxy A80 menggunakan 48 megapiksel untuk foto yang lebih jelas dan terang. Dan juga kamera ultrawide menangkap objek sampai 123 derajat. Dan juga kamera ketiga yaitu 3D depth kamera membuat video live focus maupun foto live focus. Dan untuk contohnya bisa saya tampilkan salah satu teman saya yang menggunakan Samsung Galaxy A80 dengan video live focus.
Nah, ini dia rotating camera. Wow, keren sekali kan? Dan kalian bisa lihat, set, mantap, set. Jadi kalian bisa dapat ini hasil kamera depan yang sama persis dengan jepretan kamera belakang. Dan juga kamera Samsung Galaxy A80 bisa digunakan untuk selfie maupun grup selfie. Jadi kalian nggak usah khawatir lagi ya untuk kamera banyakan dengan kamera depan Samsung Galaxy A80. Nah, untuk pengecasannya, Samsung Galaxy A80 sudah memiliki intelligent performance dengan baterai cerdas dengan pengisian super cepat, mampu mengatur daya ponsel Anda secara cerdas dan membutuhkan lebih sedikit waktu untuk pengisian daya. Yang jelas, Samsung Galaxy A80 secara otomatis mengoptimalkan penggunaan baterai berdasarkan aplikasi yang digunakan. Nah, ini untuk kabel datanya, Samsung Galaxy A80 menggunakan Type-C to Type-C juga ya. Nah, udah tahu kan teman-teman untuk kelebihan dan fitur dari Samsung A80 ini. Nah, mungkin yang sekarang dipertanyakan adalah dari segi harganya. Nah, boleh Kak, untuk harganya dikasih tahu nih buat teman-teman agar tahu harga Samsung A80 ini dibanderol dengan harga berapa? Untuk Samsung Galaxy A80 ini dibanderol dengan harga Rp9.499.000. Oke, tuh dibanderol dengan harga Rp9.499.000 aja. Nah, jadi untuk teman-teman semua yang ingin handphone A80 ini, buruan sini ke Agung Seluler, karena di Agung Seluler sudah ready barangnya, sudah kita pegang barangnya. Nah, sekali lagi saya tekankan, Agung Seluler adalah dealer terbesar di Tasikmalaya, tentunya termurah, terlengkap, dan terpercaya. Terima kasih. Bye-bye.